ada itu. Hudul Mahita. Huriani Tuhata namar pungudo hita di hari pesta Natal na parjoloon jala marlas ni roha ita makam letehon balga ni holong ni roha ni debata tu hita marhite na marsuru anak nagabe jolma tubuh di Bethlehem di baheni di bagasan las ni roha sadarion sian hami sude parhalado ni huria HKBP Resort Cimanggis upasa tami matu hamu ruas ni huriata ruas ni tuata selamat hari Natal madi hamu saluhutna di bagasan las ni rohai uhud di bagasan uduk dohot serep ni roha tapahibul marohata memuji Tuhan ta na paluan hita sian gum-guman ni dosa mari demahita nunga cupang muse ari pestai. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon, amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asiniroha dohot hatutuon, haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Madok mauliate dohami tuho ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ai di basa-basahon hodo anakmu na sasadai tuhami di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa dohot sian hamatean saleleng nilelengna. Hupangido hami tuho, sa isodangi marohanami na holomi marhite-hite todim parbadiai. Akup nii, say parrohai mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami dihagogotan dohot di pangujunan. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare de mahita. Tatangihon mapatik ni debata di pesta Natal na parjoloon, imanatar surat di sada Johannes 4 ayat 7. Hamu akka haholongan, masih haholongan mahita, ay siad debatado haholongoni, jalaganup na marholong ni roha, ima naung tubu sian debata, jala ditadado debata, ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Mare dehita. Tatopoti madosata martangiang mahita.
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mangarsakon dosa nami. Sa isahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiay, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibion, asa upasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod do pagkaholongi ni debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng nileleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maredehita. Hatani debata turpuk epistel di pesta Natal na parjoloon, imanatar surat di Sakaria sia ayat sia sahat rodi ayat 10. Maria ia maho ale boru Sion, marolopolop maho ale boru Jerusalem, idama na Roma rajam tumopotho, partigor ibana jala si parmonang, na serep dorohana jala marsihudul di halode, dohot di anak ni halode inaina.
Ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mare dehita. Tahatidak maha porseautai, songon na hinatidakon ni dongata sa porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetar pajal doi bana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata, amanai pargogo na so hatu dosani, disimai bana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen aka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu do sogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabige makor sian ina Esther laus diuduti manon sian ina Deborah.
Sunggul-sunggul di hita, na parjolo, di pesta Natal parjolo sadarion, di patupa huriata do sakramen ulaon nabadia, asa sude mahita naung talup maddohoti ulaon nabadia, maddohoti sa anon. Paduahon, di pesta Natal paduahon, marsogot hari Jumat 26 Desember 2025, tapatupa do perayaan Natal umum, masuk pukul 10 sia WIB, reta mahita maddohoti pesta Natal paduahoni. Saunari tabegema korsian ama salom.
Dame ni di batana sumurung sian salut roha imana mangaramoti akka ati-ati dot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita saluhut namanginang. Selamat Natal ma hupasatami tuhamuna. Tajakon mahatani dibata di Natal ta na parjuluon imasian Evangelium Lukas pidu 2 mamuka sian ayat sada rodi ayat pitu. Songono mahatana. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Augustus ikon suratan nasa jolma di gomgomanna. Pamilangon parjulu mai uju di gomgomi si Kireneus tano Syria. Jadi borhap masude asa disurati ganuk tubonani pinasana. Borhak manang si Joseph jala na sian Galilea sian Nazaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud namar guar Bethlehem ala siat poparan jala margani si Daud ibana pasurato dirina rab dohot si Maria oruan nai naung gabe-gabian jadi dina di si nasida gokma ari ni hanguluanna di tubuh ma anak buha bajuna di borhosma di peak koma tu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan na sida ima sahat na marsi jalang maju hamu selamat Natal majuin hamu tong dang marsi jalang marahamu nakin ate selamat Natal leda selamat Natal lain namu langsung unang songon modok kamu ngabe ngasai be aneng ribut do masuk mulai son horas ya oma Natal na parjoloma nanidokna di bahasa Indonesia Tuhan sudah menggenapi janjinya ima nunga tubuh napina ima-ima ni portivion napina ima-ima ni jolmai dame di keluargana dame di rohana nunga sorang ibana Immanuel guarna ima na tubuh sian todi parbadia dada terpikir honjol maon so dia do ibana rotu portibion sebagai jolma 100%. Lukas sada ayat 37 dangadong naso tarpatu pada bata for with God nothing shall be impossible. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Kalau kita membawa pikiran ini yang menginang songo dia doro Mesias nagabe jolma 100% enggak akan masuk pikiran kita itu. Dangadong diutuk-utuk ta hajol mau ni nasongoni. Alani unang pagodaku pikiran muna. Ala so itu rupe baju baru na tormurhing buhina songona dang minar nakin werengon. Mekel peso mekel. Na kejamat buhini hamu sudah ini. Itu senyum hamu mekel tu. Sia julo nakin hudul. Enak buah do ala kona male do ngeliat dum ape markipas-kipas tu. Songono mamalo pojok ate hurang duahi aluguniasi. Alai posro amuna ngatu butuh hata Yesus Kristus. Ima pada meon rohamuna. Unang marsungu tamate. Amin. Iya, unang marsungu tamu. Makanya pilihan muna pagudak kamu unang B2000, 5000 bek kametong. Asabui tambah nasian non. Begitu, unang mekkel hamu. Asa imbang gimana balance itu tuh.
nunga tubuh Tuhan Yesus Kristus Raja Hadameo ni mardame sonang mahitato. Unang isipan-simpan hepeng di bank. Lihat to tuhriye. Molo etong nakin amplop ni Natali hoti kiado. Gurangan mar 2000. Hape molo jajan hamu tumol songoni mar juta-juta. Om magijang ni rohani julmei kan. Yesus dia lahir di Bethlehem, tempat yang hina, kandang domba. Di tubuh ma anak buah bajuna, di borhos ma di peakom matu bagasan panggagatan. Ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Hati-hati bapak dan ibu, amang inang hati-hati hamu. Dan adong inganamu na di portibion, dia kana porsia. Sairodo sibolsi menggugai haporsia muna, menggoncang iman dan pikiran kalian melalui ekonomi, melalui pendidikan dan sebagainya. Alatung masegorang akan amarhuaso na menggonggomi narakusan olan pak mokon daging dok keluarga na. HP nahona bencana ima akadongatan aku gusto. Namo moran wae ngaka pejabat martabuni. Toba maniana sidati. Yesus menggenapi apa yang dia katakan kepada Yesaya. Tubuh ibana. Begitu sederhananya lah dia menginang lahir di kandang domba, tempat yang sangat hina. Anggo ita mar asidu peja buta kan? Mobil tapi mar 200 juta 50 sekian. Dengi? Anggo Yesus mar halu di do ibana. Jadi rekod doa manginang tatlada ni ma. Nabi nahani Tuhan Yesus. Unang pagijak ku rohamuna. Ate. Nang gijang rohata, dak pola gijang rohata. Akai na tau pe molo soile na mata parsi beda na unang termuruk kamu. Ate. Ikom bercela, ikom marsanggul on macam tak polai. Bukan itu inti Natal. Ale rohata imudo mardami sonang. Tuhe mak Tuhan. Odope leano mutu au uhamule teo mak kosongoni do. Amin. Kosongoni do. Dana pe remaja na puso bulung sabar kau akan hidupmu. Jangan susah orang tuamu. Yesus lahir datang ke dunia ini begitu sangat sederhana. Sederhana sekali. Lahir di kandang domba. Semua orang mengusir, tidak ada tempat bagimu. Alani budok marhite turpukona manginang hati-hati hita na marhapur sianon di portibion sotung gabe marna lembah hita alani hagiot giot ni portibion ngoluon HP di huriat tahita tu gereja tahita songoni mah holit na hita maretong jolo bereng odo kantungi harga sedia do 2000 do 2000 5000 do. Dangi? Semua itu sumbernya dari Tuhan, berkat karunia. Berkat karunia sumbernya dari Tuhan. Ane molo udo acik marwamunan don. Ngasudion manggar pilihan bulanan. Nah, ima. Anggo STM ngagar hamu sudikan. Soni magijang ni rohata. HP sian Tuhani do ijalo hamu. Aledang nilai kamu tutuhani marhite huriana jumolo maluli hamu harajon ni debata baru maleonon maka odeng tuhamu ojo molo do teluli hasang apon ala saya tabege-bege do kasih polisi ya karo ngatai na maddo molo sumamora hodak sapo ijolo ni do ngamuina ngaro aku ganggu pikirata ganggu haporsiota. Yesus lahir di tempat yang sederhana, yang hina. Anak ni raja do ibana jalan ibana do debata. Sasadei. Nah ini suruh ni amanai. Ai songono do holong ni rohani debata tu portibion pola do anak na sasadei asa unang magu akan apursiai asa daputan hanguluan saliling ni liling na
Bayak ko mamang tarimang-rimangi ma ipikirin ni Jesus do sahat Tuhan uluas saleleng nileleng na adong do ipikir hamu sahat Tuhan uluas saleng nileleng na marhuriaon. Masa pilihan bulanan sampai sekarang belum lunas. Dang mailah hamu. Pilihan muna peteng utang muna. Gok do biar akka 2000 amang tahinar aku. Alay saya leonon manon pulsa ni anak naon nah 500.000. Saya leonon nama etol nah 1 juta amang tahi amang inang. Ise do hita. Na tinopa ni debata do manang na hita. Manopa debata. Halus yang mujo. Hita do na manopa debata manang debata do manopa hita. Anggo debatado na manop pahita berarti dangadong nahurang lehonon ni debata tu hita ganuk akka keluarga per keluarga nang akka pribadi lepas pribadi. Ima asa pabuto tu hita. Atau ngama membelosok ni rohata. Lo manggara sudi akka guguan na pinasahat ni debata tu hita. Gabi parpudi do bayanota. Hapur luo tu debata harajo ni debata daripada harajo ni por TV. Manggaran minyak mobil munahmu sedia. Mare tong hita tu debata. Api debata siat debata do. Alani siat debata paulak maj parjulu tu debata. Baru ma tuakka hapur lota. Ikoni do konsep pikiran na jernih na marhapur sion na mar Tuhan na marhabadion. Asa hosa na nilehon ni debata tu hita sa rodi sadarion partikion na mangulu do pehita dang alani hamalota dang alani sipangano do sinomota alai alani asi dot holong ni roha ni debata ido endeta di huriatai HKBP asini roham puji Allahu manubuso di paias orohaku gabi soranganmu ingananmu tabunai ngulu tau nanti nggak ada yang kurang amanginang. Tapi kenapa sekejam itu kita begitu tinggi hati sekali kita. Songono magurang na Natal. Aliang gumar minggu non masuk ma Januari Februari tema. Boye tongoni situon piga halak naro. Dang maileh ita. Sok naman non Kristennya kau HKBP. Tardidi di HKBP Cimanggis do. Alai saya jajan matu karismatikan. Alai dung neng mate mana romong tu HKBP. Pabada onna masih tua dok padita. Ruas ni HKBP Cimanggis ya doi. Inna. Hepeng na soison. Isat do hepeng na. Neng mate do neng marul badia do. Baru mah johamu padita na babado pada setuang inna. Ruas ni HKBP Cimanggis ya doi inna. Anggohi andang adong be. Dangadong behian, dangadong libe di database, dangadong. Sederhana sekalinya sebenarnya hidup kita ini menginang. Nung tajalo ngolu hangulu siapari ngulu saling ngelingna nasian Tuhani bamartangi yang mahita. Tauduk kumaroha do pikirata. Asa umarga debata bahenota sian na asing sian naha porlota ala parjulu do dibata mangelehon hosa tuhita hosa hanguluan jala diurupi do hita dilehot domangan si inumon dak dana dohot sude dipasu-pasu dibata dang ngadong bina hurang wilala ale songoni mah hebat ni colmaon rakus colmai itabasi mah diutatai ape mate masudi. Alai dohono nama oma cobaan itu hani nadang cobaan itu hani ala kerakusan ni panggung gomion ni diri. Abe tong do mate bana magunana pagudak-gudak ko ni mana hartana di portibion alai iko pagudak-gudak kota do hartana di surgoi. Amin. Huriana hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Pesan ni Natalon na paduaon tarimang-rimangi mamanginang. Songoni do HP partubu ni Tuhan Yesus
yang begitu sangat sederhana, begitu hina, tapi bandingkanlah dengan diri kita sekarang. Kenapa kita malu? Kenapa kita malu menjadi orang Kristen? Kenapa kita malu menjadi Kristen Marhuria di HKBP Cimanggis? HP nunga tubuh Tuhan Yesus jalan nunga roh ibana tu tonga-tongata tu keluarga ta nang tu aka pribadi-pribadi ta. Dan adong na hurang na pinasahat na binahen ni debata hatu hita. Dan adong. Mudah-mudahan dang roh bencana itu sonat depokon. Amin. Martangi yang hamuat tong. Unang ala di dosa muna non tero. Songona ita tapanuli raya. Itu. Semua harus berserah kepada Yesus. Semua harus berdoa. Udu kok kamu rohanang pikiran muna. Ampun Tuhan. Sesa dosa nami. Unang paron akka na songoni dihami. Ikon itu tangyang. Anani mahuria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus maragam do cara ni portibion laho mamonggol pasohoton laho paradion ulaon-ulaon habadiaon ulaon-ulaon ni partodion nang pinuka ni Tuhan Yesus marhite na di kesederhanaan nai ibana tubuh lau paluahon hita maragam. Dungi Roma ujui paretas yang Kaisar Agustus ikut suratan nasa jolma di gom-gomanna omacarani portibion. Ala dihilala Kaisar Agustus do hatu tubuni Yesus juru selamati napaluaon hitai saingan do di ibanai. Dibain Kaisar mas saingan yang tidak sehat. Bayi-bayi masa statistik. Piga dak anak na tubuh. Piga nama godang, piga nama tua, piga lansia, piga nama moding. Bain. Ima parita Kaisar Agustus. Borhakma si Joseph. Nasian Galilea si Nazaret. Tong do uduk ibana. Taat juga si Joseph dan si Maria. Rodo ibana tu bagian statistiki asa didaftarhon ibana na memang gabe bangsoni Nazaret do ibana dan aku tu luat Judea nang pesongon nasohia sogohon portibii kaisari ima tubuan ni si Daud manang poparan ni marga si Daud. Tapi dia tetap komitmen konsisten karena dia punya keyakinan Tuhan besertaku. Immanuel, Tuhan di tongata-tongata, debata dongata. Dang mabiar ibana, rodo ibana. Ya daftarkan. Ale songonima cara ni panggum-gumi. Songonima cara ini kesari ala dihilale ibana do hatu tubuh ni Mesiasi Yesusi persaingan yang sangat ketat sotung olo beanon halakon dan uduk betuau sebagai kaisar ina rohana karena dia berpikir secara manusia tapi dia tidak mengenal siapa Yesus yang lahir itu. Dia juga yang menciptakan kaisar itu. Jadi banyak amanginang cara-cara dunia untuk menjerumuskan orang-orang yang percaya. Membuat hita tu pangunjunan. Masa godang do cara-cara ni portibion. Hati-hati. Mari te jabatan mai kicang marohamuna non dung tibo jabatan muna. So ita dahoy siaw ina rohata. Habedang diboto anugerah Tuhan itu. Kasih anugerah Tuhan itu dari Tuhan. Jadi hati-hati kita. Anggoso tahilala dudang cocok jabatan ni unang. Membain hita hasisi gata, keluarga ta unang. Jolo martangi yang mahita. Muluadong jabatan yang leon pasahaton manang di pabrik manang di pemerintahan jolo martangi yang ngamu. Tuhan nang jaloku
di leho tuahu pertimbangan gabe direktur asang unang ginjang rohaku unang tuha kijakon gabe lupa tu homar pokomar tangiang ho unang ipikir ho seno pukudo nga pistar hami adongi ingok mana itu pada batado hita nunga ditopa sude hapistaran hamalo sude nunga di perlengkapan Tuhani songon jolma na menciptakan mobilido ya manginang ibae ma gigi sadana sa gigi opat noang ibae ma metik ale olak nidui jolmai menciptakan nasi ciptaonna olak nidui alani hamalona ipe nani di batadui dangalani sekolah ibana tibo pistar daw sotung hi pikirata nguladong hita namalo ison sotung Yesus lahir di kandang domba, kandang yang hina, begitu sederhana. Di igil turpukot do hita mangina, boha hita na mangulon na sederhana. Aku masai borak dua mulungai na neng Natal na po subulung Natal ma sekolah minggu Natal ma on sude Natal. Habis soma sabur ngini 30 juta 50 juta HP adung dupe na somangan. Ay buha sahali seremonial hita marnatal ate hepek taita leo matu panti asuhan dang mangan nasida dang mar ina mar anak do lan akan asing dang adong saudarana Yesus datang sebagai juru selamat menyelamatkan keluarga kita dan itu juga keluarga kita itu amang di sana na somarama somarina sahat do pikirata itu sih amang anggaran kami 100 juta ini 50 juta harus nyampe amang tahi naraku kicang nih rohani jolmon enggak penting kali saya rasa begitu Natal tahu bama konsep nih porsiota diundang mandian panti asuhan rap son mar Natal akan Natal remaja na po sebelum ngati tahun naro undanglah mereka mari kita sama-sama memuji Tuhan karena dengan kita kesehatan berkat yang diberikan Tuhan kepada kita kita juga bisa mengajak mereka bersama-sama bernyanyi hidup tong konsep Natal karena dia lahir di kandang domba yang hina sekali yang orang tidak mengenal dia sudah manulak hotel-hotel manula. Oh nggak ada tempat. Semua sudah padat, tidak ada tempat. Tapi ada di sana kandang domba mau. Ima alani seret ni rohani anak nasa sadai di lehon tuhita laho panguluhon akan porsia asa mararga akan porsiai. Ya nggak apa-apalah di kandang domba juga nggak apa-apa. Inna si Maria. Ape jabuton marase karami tai ma 100 juta ale yang gue pilih ta dakong sidong di benota amang tahin naraku asini rohani tu aki huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus alani ta ekspresi hom mamanginang ngulut taon nate bohado hitama ekspresi hon tabereng masyamuta hambirakta dipudita dijuluta boido tapaturi nasida marihite hamorauta marihite nadong dihita boido leonota saotik nadong dihita manak kolan hita do lau tu hita do pasu-pasun lau pak mokot dagikta sajo do mari kita ekspresikan ternyata tidak demikian berkat Tuhan itu yang berkelimpahan itu yang kita terima itu sekarang ternyata bukan untuk kita tapi untuk semua saudara-saudara kita amin untuk saudara-saudara kita alani marbagi mahamuanun molo kaluarmu manang isi patut si leo muna leo kamu ma dang torpugus samu dang tormate hita alai gareada rodo pasu-pasu ni dibatai berkelimpahan berkat Tuhan itu akan datang berkelimpahan porsia maham saya di pasu-pasu Tuhan di bata mahamu aka namar si roha namar dinggam basa. Itulah yang kita teladani sekarang ini manginang di Natal
yang pertama ini. Ido nani igil trupukon. Di hatu tubuh ni Tuhan Yesus diombason. Dakolan parningotan hatu tubuh naibe. Nata rayahon, nata pestahon. Bukan hanya kelahiran yang kita ingatkan, kita peringati hari kelahiran Tuhan Yesus itu. Bukan hanya perayaannya itu, tapi bagaimana kita berekspresi, mengaplikasikan otak ini, pikiran ini, hati ini, iman ini, jiwa dan raga dan seluruh yang Tuhan ciptakan ini. Bagaimana supaya kita berbuat, berbagi. Unang pikiramu, holat Tuhanmu, yartamu nai. Berbagi hamu. Itu padi tapi kemar bagi hamu. Mula ano pertanyaan baik kamu jalang-jalang nak. Itu tuh. Asa utangnya kok kami hamu. Romu se pasu-pasui. Itu dah. Usuk padita adang-adang iso tulang songon-songonin. Jadi upah buah matu hamu. Au apa bahon. Unang doko kamu materialistis do habis setongon daong. Marbagi pasu-pasui. Dangalani hotikna, hotik manang sedia. Saya godang ma aka na, dia do, adak toho beon. Hotik manang sedia saya godang ma, na pinapasu-pasuna. Ima, atong mula-mula anon jalak kamu aka parlado do aka pandita te, baik kamu amplop muna. Dia do, alay hotik manang sedia saya godang ma pasu-pasuna. Amin. Itu dah. Na dua dong mobilnya dua son Innova, do Pajero, Fortuner, tersadia may manggaran minyak dangi tak sadia do pi pangalan muna yan don. Posruan nami. Alay hatakku may so pikiramu no gabi pikiramu na holit doa mi amang dam ki mangalen na muna gabi salah iban non. Baru do saat situangon ngatur amplop ni ingot ti mana ina musian non ate. Agu unang mak dapola dang jadi pitaw. Tak pula jadi transfer mak. Unang arung mabutoy. Amin. Itu pak. Jadi kosongoni dua manginang. Yesus lahir begitu sangat sederhana. Marilah kita mensederhanakan hidup kita ini. Mari berbagi. Kita berbagi tidak akan miskin tapi terus kaya, dan Tuhan akan terus memberkati, dan berkat itu akan berkelimpahan. Anak kita yang mau sekolah, anak kita yang mau kuliah, anak kita yang mau nanti mencapai cita-citanya pasti akan sukses dan jaya. Amin. Songonima nawi pasatami di partang yang ata di mingguta sadarion pesta Natal na parjolon nunga tubuh be Tuhan Yesus di keluarga ta ganup nang pribadi lepas pribadi lau paluaon hita. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Asidot holong dalam dot dengan di basam setok tong ho Tuhan mengiring-iring pardalanan kami, mengurupi kami Tuhan. Upai boy kami mangulus saat disadarion. Atong Tuhan naing bongoton kami ma tahun naik baru Tuhan beberapa hari naik. Posrohan kami Tuhan. Nunga tubuho paduau kami. Nunga di sesahodo sanami. Jalan nunga di panakoko Tuhan. Inganan nami Tuhan. Mariti haserepom. Nabadiai. Mulia tema upasatami Tuhan. Di paingotodo kami marhiti natal na parjolon Tuhan. Asahoma huteladani kami. Asahoma Tuhan gabe sitiroi di kami. Atong hutiroi kami maho Tuhan. Alani denggani basam, alani asin roham, na toktong hotubu di bagasan haserepon, di panggagatan, asima roham di hami Tuhan. Sipata lupa hami na mangulon, na siyakodo pasu-pasui, ale lupa hami marbagi, lupa hami marnida kadongan nami na patut sileno nami, atong saya jari mahami Tuhan. Asa unang makurangi, saluhut habadiyamu asini roham dengan basam Tuhan. Pos rohan nami Tuhan. Saya jaramu dohami di ngulu nami. Asa mangulu partodion nami. Asa marsitu tuhami Tuhan memuji-muji pasangan pengguarmu. Asa hutadahami diri nami. Nang hutadahami isi hotua di depan nami. Na patut si tiro nami. Si contoh nami di ngulu nami. Atong tiroi mahami Tuhan. Keluarga nami. Nang diri nami na marsasada Tuhan. Asa toruk rohanami,
Asa serep rohan nami songon haserepomu Tuhan, di hatu tubuhmu Tuhan, ima di penggegatan, dia keinganan, naso habilangan ni colma mariti utuk-utuk do pikiranna. Ale haporsion nami ma Tuhan, porhat sian haporsion nami ma Tuhan hami, marnida hatu tubum di portibion Tuhan, di bagasan haserepomu. Alani Tuhan asima roham di hami Tuhan, sesa madusa nami Tuhan. Dia kana masa dok nisi mamasomu Tuhan atong mardong atoko mahami Tuhan. Pasu mahami Tuhan. Leon gugu di hami Tuhan. Lahu mangulahon ulo nami si ganup ari. Rabdok keluarga ya nami, anakon nami nang pahupun nami Tuhan ganup marsada sada. Pos rohan nami Tuhan, olan hodo pujian nami, olan hodo Tuhan jala di bata nami. Pangurupi di hami, si leon lehot di hami. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasu salut na ruas ni huriam Tuhan. Pasu salut na Tuhan aka punguan nang jong di huriam aka bipici mangison Tuhan. Nang parhalom nang hami akan apusum Tuhan. Pargugo ya hami Tuhan lau pararaton hata marhite todim unang marhite pikiran nami lau pasaton hata hami Tuhan. Asa margugo hami Tuhan mamilangi aka area nami nasalpu marsiajar hami Tuhan di ngulu nami. Ala toktong do marasiroha mardinggam basa di hami saluhutna atong Tuhan omatang yang nami Tuhan elek nami nahusombo kami marhiti-hiti guarna nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang hami Tuho amin. Marindi hita los topasa mapiliata dohot aka amplop Natal ta. Suruh-suruhan, mari
Nuaing sahat mahita kadamang dok dainang song niak kana poso bulung tu sakramen ulaun nabadia. Adorang sotapuka husungguli hami mana parjolo holan akan naung makatidakon haporseon nado natalup majalo panganan nabadion. Saudara-saudari kami yang belum menerima peneguhan sidi belum layak untuk menerima jamuan kudus ini. Yang kedua, napaduahon akka ruas na ditoruni ruhut parmahanion dohot pamicangion ni huria dang parsidohot di ulaun nabadion. Alanita tibangi bema rohatta lahomad dohoti jala hibul marohatta lahomad dohoti sa. Tapuk kama marid mahita sian bukwede nomor 152 ayat sada. Yesus namamu dosa diportebio Yesus namamu dosa Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus amen martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na di banua gicang. Asiroham topot mahami na pungudison adorang hupangan hami anon parpadanan na badiai lehon matod di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporseon na mangulu di hami. Asa positu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makkokop hami. Pargogoy mahami masuadahod diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporseon na mangului. Saitaiti rohanami. Asa lam malungun hami tu banua gijang. Asa say masihol hami. Paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naung pinarhamaul ni debatai tasakapi nuaing mangaton parpadanan nabadiai. Di bahini tatibang mazumolo manang natau hita marulaun nabadia. Asa unang hona manang isesian hitaon. Ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana ala ni pabahinan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jalan na porsea di hasisaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akan adohot marulon na badia. Unang be di oloy sibolis. Unang be di dadati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siani. Tung gotapon hamu ma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate. Jala naung mulak mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di bahini tatakasi majolo rohat tabe. Jala alusi hamu masuk sukunon. Jongjong mahamu saluhutna. Parjolo. Di parhatu turoham do halak pardosa hosian hatu tubum dohot alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatu turoham dokma olo paduahon namarsak doroham alani dosa mijala di pangi doroham neng malua hon waeng siad dosam molo songoni roham dokma olo
patuluhon di parhatuturham do nang rot Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhop pardosa ibana nang mate dohot mulak mangulu humokopho mamorsan jala manesa dosam molosongoni di parhatuturham dokma olo napaupaton olo doho manggota ponsian roham lateni roha doho tosom ni roha akup ni olo doho mardinggan doho halak na mangarsahiho jalan na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangino ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni roham dokma olo atong tapau dukbe marohatta jala tatopoti masude dosata iutonamu matangi angod di bagasar rohamu nabi martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ai jojo tulau si hami patikmu tama dohona uhummu hami nuaing dohot sugut molo balos sonommu tuhami hobartu pabahenan nami alai alani godang niasi dohot holong ni roham do talani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihommu humokop hami alani i ubanahum hami mangido tuho asi maroham di hami sai jalo mahami sai sesa masude dosa nami jala lehot to di parbadia itu hami asa margogo hami mangalon nasa dosa dohot mangulahon nahobartu lomo ni roham saliling di hasiangan dope hami. Amin. Atong hamu akan nama nopoti dosa muna. Jalan nama uas dia sini rohani debata. Sai sahat ma tuhamu nahina porsia amuna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamu nungasesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goarni debata ama dohot anak dohot tod di parbadia. Amin. Alia manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago, ai hodo na punah harajaon dohot hagoguon ro di hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul mahamu marid di mahita atong tangingon hamu matonani Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa sagu borngin nai uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi diponggoli mai di parlehom matuak kasisian nahuhut madidok jalohamu majalapangan madagi kudoi nanilehon tuhamatean humokop hamu bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diau. Jaladung Sunda sidamangat dibuat mapanginumani didok mamauliate dungi didok matunasida
Jalo hamu ma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nai baru maun marhite-hite mudarhu nani usehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungarade besude ida jaladai hamu madinggan basa ni debata. Roma tujulu sa 10 halak mangihuk mamuse di pudina 10 halak.
Jesus,
Mari demahitasian buku ede nomor 14 ayat sada. Puji Tuhan debata ale todiku jala nasarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji Tuhan debata ale todiku jala unang tung halupahod dengan dibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehon tuho dengan basa do hota siniroha. Para siroha jala par dengan basa do Tuhan debata. Labat terimas jala para siroha godang. Dang dibahit tuhita nahobar tu dosata. Jala dang dibalos hon tuhita nahobar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak konna do. Asini rohani tuhat debata diakka na makkabiari ibana. Nungatakas lipatu duhod debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokopita uju pardosa dopehita. Atong dalam malua mahitan nuaing siar rimasna dungga beparpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata olak nion ro disaliling nililing na amin. Mari demahita sian nomor 14 ayat 2 los jongjong mahita saluhutna. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Horo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masiyan na nilehon mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asaho para siya kami pilihanon pati bulon harazaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na totong na somar mulan na somar pasohotan. Upuji hami maho ala saud sudetahim naung sinakapmu adorang somarojahad dope hasyang anon. Dang tarabat sibolis sakapmu. Dang sudat tahim nabadiai dibahid dosa nami. Ala ni holong ni roham nabalga naso haduduani. Dibahini mauliante marohan nami tuho. Ala naung saud sakapmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami siad dosa, hamatean, dohot sian uhum jala masohot hami mangulahod dosa.
Oppe saya si maroham dihami, togihon mahami tu anakmu. Saya bae mahami gabe siluam tu ibana. Asa upani halojaon nahami, ala natinaon na berniti, dohot hangaluton humokop hami. Asa ibana na punahami, jalahami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gaommu dohot haroro ni anakmu gabe jolma laho panguluhon hami pardosa. Saya sungguli maak kaparhalado di huriam mamaritaho barita nauli itu saluhut halak. Naung patar hasangapommu jala nong jupang dame dohot hasonangan. Saya lehon mapitunaw kaptu halak naso tumaddaho dohot tu parugamo na asing asaro na sida manguloy Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masaluhut panggonggomi dohotak kasuruan na. Asa di boto nasida naung dilehon hor raja jala Tuhan na sumurungiro di saliling nililing na. Saya lehon gogo tu akka na dibagasap pangujunan. Apuli akka na marsak jala palua akka na targogot. Saya tatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami sude akka na magodang rodi dakdanak di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banwa gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Dame jala jalau hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. Amin. Selamat Natal.